Nang kuan lap, itanong. Dali na ate. Bibi, palitan na na. Palitan daw kagkuan, bi. Crayola lang. Crayola. Crayola daw palit sa imo. Pero basta ako nagamay pa ka mo. Palit. Sige, tagpalit dire ba. Balik. Gamay pa ka, be. Sa una. Palitan ta kag Crayola. Ay, Crayola? Mga kuan. Hello. Ano sila ibag? We are here at Gaisano. Yeah. Say oil. Nana ko'y bagong gipalit. Grocery na ko. Oil, apple juice. Oh, ni sila.